KMSS amaiphu Akhil Gogoi aphan prapjin pen lo serak nangji pura Bokajan along AJYCP lapen ATTSA atum kachesongpon. Bokajan along pakpho alothui kangpu. Nokterang along Rajen Bey SGB arpu kedeng rat angno kachepaklang. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Matijong niphai 1 arni, adap porphai 11 malom, Bokajan SDO Civil asai hem athengno along, Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad pen Adivasi Tea Tribe Student Association atum chelangsi KMSS maiphu Akhil Gogoi aphan pajok serak nangji pu ghonta 3 apharman kachesong padopon. Bangso ahut kejongpon atengke Inner Line Permit Assam along do nangji. Lapen ajak dingthui pen hem kangsam kebengchok KMSS amaiphu Akhil Gogoi aphan prapjin pen pajokpon nangji pusi India President aphan panongsi Bokajan SDO Civil Dilip Terang ACS arideng ipak kimpur alo pajirpon. জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু অসম চাহ ছাত্ৰ সন্থাৰ সৌজন্যত আজি আমি অসমৰ অন্তৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ আৰু কৃষক নেতা অখিল গগৈ মুক্তিৰ দাবীত 3 ঘণ্টীয়া অৱস্থান ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী। আৰু এই কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি মাননীয় ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়লৈ এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰিম। আমি প্ৰথমতে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমৰ বিদেশী সমস্যা সমাধান কৰিবলৈ হ'লে অসমত অন্তৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিব লাগিবই। যদি অসমত অন্তৰাজ্যিক পাৰ Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 30 arni adap porphai 10 malom Assam Sanskritik Mahasabha Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi Bokajan Doctor Bhupen Hazarika chikimo akumlin along pakpho alothui kangpu amei padopon. Assam Sanskritik Mahasabha Karbi Anglong District Committee amaiphu Thaneswar Neog pen kachepahemphu amei along karlitang Doctor Bhupen Hazarika chikimo akumlin along hem asarnung ingpuponlo. Laso aphi lothui kangpu lapen nong-e kepajir amei along rat sai klembang Damrudhar Gogoi pen chepahemphuponlo. Bangso ahut alohi sarpo aman pen lunsepo Loknath Goswami, tokbang Konok Das, Binod Kumar Bora, Apurba Palap Goswami lapen ke-ongdung tokbang hirbang atum chetongdun. Mei along kachetongdun alohi atum pen lothui ketok alam lapen lun tomo lapen Doctor Bhupen Hazarika kelun alam haihui lamjai pon rinti. Laso aphi kachetongdun alohi atum pen pakpho lothui ingpupon lapen nong-e setame pajirpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ington-ik sinang. Langdun-ik tha, langdun-ik tha, chengtoi chengni pen langdun-ik tha. Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mate pei atum kekan kachepate along. Adim lake Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu lapen apor abangke arni kangsam porphai 3 pen. Lapen bangso kachepate along kachepatirpi pon lake maiphu Singja Tisso, chunbang Arti Chinthongpi, Bidi Sarpi, Sangpi Kache Teronpi atum henlo. Lapen ning chibi-ik tha, kelangdun abangphu bangphi atum an setame angho adip kachikup abang tingning detri. Puthot birta arjuthik lonang. Nok Terang Chandra Bey arong amekar Rajen Bey alangli kedamtang 2011 aningkan pen SGB Borsing Bey kesar ki-un-edet ajok Rajen Bey abang cherapdunbomsi rat ahirjume pen kedamtang Matijong niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ingthimlim SGB arpu kedeng pekponlo. Kedamtang Matijong niphai 1 arni adap porphai nerkep malom karkli kaphejo asai do-an mesen pen pachunsi akimi sorkari rong asar Rajen Bey aphan manpeng piponsi havar arat atum ning arong pen dengpon. Labangso asai kedeng along Nok Terang ahavar sarbang 12, basapo, riso basa, habe pen danglok manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang akerap kipi ajok Nok Terang ahavar kadokave don 140 sose arat aphan akenangsot lam lun keso ki-un-e ahut setame kacherapdunji aphan jakong kipi apot SGB Rajen Bey pen akero pipon. So abangke nelitum het neli ningjelo. Jitu achiklo jantin nelitum Sar Chingrum Committee abangke mane meeting apathik do. Te thu office tame pini abangke labangso meeting lapen ke ladak sorkari bormra mane declaration pu labangso program menda dengponde nang pu nelitum chingvailo. Lapen thik ase, labangso neli non klembom dambom ke neli rong ke ahok non neli ladak rong Nok Terang area, neli area lo, la neli center lo, labangke neli sarbang 12 do. La sarbang 12 abangke lake amekar kadokave pen parumpet pulote dak don 145 do, lake neli si arpu lo. Declaration neli la council pen nangpilo, neli pini birth certificate osomar mahang kethek aphan neli pini ke akejoi si pipo pusi neli mechesiklo. Lake neli Nok Terang labangso sorkari bormra aron ateng pen neli pini declaration rat angno pen neli akejoi si pini osomar mahang kethek alo-an abangke ake. Chomkre hini asarthe do-an chingrumsi chiklo ajonvang kachirung atangka kachirungpon anparta SGB arpu kedeng rat angno kachepaklang asai angdeng kepachunpon long ke havar arat aphanta thedung akerap dopo puta havar arat ningjepon rinti. Ne kedo seta sorkari kangbura pu alangtum ove hini kethom lo kecho. Bonseta non abang puthot aphi angthun, aphu angthun, api angthun, apo angthun alang cheklemdun thek apot neli hem abang mata alangphan choro par. Lasi labangso havar along rat det pen chenglok alang chariponpo, jalom ponpo pusi non pini arni neli alangphan. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Tengkera Langso pathu aklam along kedamtang Phaikuni niphai 30 arni pen kalitang Joysing Bey pen Sika Ronghangpi kachikimo amen pen Tribute Cup Football kapathu kachepate kechengsi arni 4HC artu kekang pen Diphu FC atum angbongsi chephoponlo. Labangso football kapathu kachepate lake MP Horen Sing Bey api apo kalitang Joysing Bey pen Sika Ronghangpi atum kachikimo amen pensi biponlo. Thank you. Tengkera Langso FC amaiphu Longki Kramsa pen kachepahemphu kangpu asai angdeng along MP Horen Sing Bey asopo Sumjok Bey si alohi sarpo aman pen chetongdunlo. Laso ahut manpeng pen Rongkhang VDC Chairman Dinen Bordoloi, Rongkhang BJP Mondol Committee amaiphu Bimol Timung pen danglok penang an aman apeng kedo abangphu abangphi atum chetongdun. MP Horen Sing Bey asopo Sumjok Bey kaningje ateng ke ajat kapathu along ta ingsamjin lapen ning chepaningding pensi pathu nangji. Kerem kehai lake dovekpo. Remdetlo pura ning chepabi nangne. Kosonsi ansose paprangdun jima aphansi bor-i nangpo pusi kapathu abangphu atum aphan ning pahidunsi aning rungdunlo. Laso aphi kapathu ajai mek setame pangchengpon phitsi 4HC artu kekang atum kethek sersar ajok goal isi pen haidetlo. Kapathu kethek nai anong-e Kirat Tisso aphansi Sumjok Bey arideng pen pajirponlo. Ladak Tengkera Langso kapathu along klam along kapathupon kipipon lake nelipei, nelipo amen pen, neli men ke Rajen Bey, lapen nelimu non Karbi Anglong selibom MP, apei apo amen pensi dak khela kipi. Khela bi amen. Tangte ladak kachepate pini dak football kapathu dak tournament kachepatepon along komat mat aterang atumsi pathuponlo, mandi chepate. Pini ladak kachepate lake Diphu FC Club lapen Atu Ekang Sport Association atumsi khela pon chepate ponlo. Neli komat team atumsi pini lapen Atu Ekang atum isi pen hai pon-edetlo. Satgaon pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.